хьалха хьауьлуш гуш ерг ю, хьалха хьажал. Иза Большая Александровка ю. Малая Александровка ю кхузахь, Большая Александровка ю. И хьуна хьалха Ӏуьллуш го ю, иза Большая Александровка ю. На данный момент вай Дала мукъалахь, окху вайн ма хаьа, Иза гӀазкхийн контролехь ю? И гӀазкхийн контролехь ю на данный момент. Но, иншааллах, Дала мукъалахь, цига керла хьан чу теттана, хьан яхкина цхьа боьхамаш бац цига, иншааллах. Царах хӀун Далла хьош, иштта хӀума разведка йина, град, миномет, хаймерс цара шайн тӀе Ӏашуьйтуьйту муй хьовсу. Чу да, иштта гераш детта, и хала тӀаьхьа деш ду. Вайца хьалха дикка тӀе волуш, шорта дронаш хехкана. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, иштта миномет чӀогӀа дика ду, украинцаш бац цара. Цара хӀинца тоьхна, цара цхьа ши де хьалха тоьхна царна. ЧӀогӀа тоьхна, просто чӀогӀа. Как раз керла жӀаьлеш хьадаьхкина бах Большой Александровка цига. ХӀинца на данный момент вай цхьаллиг цхьа, я цаьргахь яц цара меттиг, вайгахь яц цара, серая зона тӀехь ду вай. ХӀара Ингулец хи ду. И вадуьйш дика ю. Вайн цхьа хӀума хаа деза, вай ала а деза, вай кӀентий, вай цара нуьцкъах балош дукхах берш кхуза. Нуьцкъах хьабалош бу цара, уьш хьабалош болчарна, шаьш кхуза хьан сехьа дойлча, вайна хьан тӀедехкича, тӀаккха цхьана агӀорахь уьш вай зӀене а бойла цара, и хӀума нисдахьа, Дала мукъалахь, царна, делахь церан цӀахь болчарна цхьа зуламе а ца долуьйтуш, зене а ца долуьйтуш, и хӀума цхьа йистехь хьовсур ду вай, хӀунда аьлча и цхьа дегги нахала даьлла хӀума хилча, цӀахь болу нах хьийзур бу, цунах кхоьруш Ӏаш ма буй дукхах берш. ТӀаккха иза вай оцунна агӀо вай ойла еш хилар хаа деза нахана. Цхьаъ ваьккхина, кӀелхьарваккха Ӏалашо ю-кх вай, юй? Ю, нохчийн Дала мукъалахь, бехк боцуш хьаваьлла. Дала мукъалахь. Шен лаамца веана воцуш. Да, да. Дала мукъалахь, вай, маьрша нах байина веана волу стаг иза шена хуур ду цунна ша хӀун до, а нуьцкъах кхуза и де аьлла хьабалийна болу нах, уьш вай ларба а беза, царна дола дан а деза, вай долучу агӀорахь уьш оцу зуламах хьалхабаха хӀотта деза вай. Дала мукъалахь. ХӀинца Ингулец, Ингулец бу уьш хазна нехан санна чӀогӀа цара лечкъош ю шайн потеряш, шуй чу етташ, просто-напросто, хьуьлла царна тӀе а оьхуш, цара кхин тӀемаш беш, особенно, хӀума дац царна полностью. Уьш мичахь бу, хьежа а хьоьжуш, примерно, окопаш хӀума выявить йинчул тӀаьхьа, уьш блиндаж чу боьлху агӀо ю, иза ю прямо чу туху, шайла блиндаж разносить еш ю церан. 11 зарас чу тоьхна, 11, 15, 8, 9 зарас иштта хӀаллакъеш ю уьш, дац, гӀазкхий. Досан зум со вай хьалха а дийцина, иза коьртаниг хӀун ду, баккъал башам. ХӀинца шайца болар кегий нах бу, хӀорш ларбар. ХӀокхеран хӀора стеган дахар а вайн тахана и чӀогӀа мехала ду шуна. Тахана, хӀунда аьлча хӀара вайн маршонан некъ а, вай къоман маршо, вай къоман паргӀато, и некъ дӀакхехьа безаш берш хӀорш бу, шу а ду. Цундела лардаларий, вовшийн лардарий, вовшийн тешам хиларца ма дуй, вовшийн лардар, вовшийн безамца, оцу тӀехь чекхдовла деза, оцу тӀехь чӀагӀдала а деза. Тахана уггарел боккхагӀа болу толам Путина, оцу гӀазкхаша, нохчийн къоман тӀехь цара баьккхина болу боккхагӀа болу толам хӀун бу? Оцу цара нохчашна юкъара байина тешам буй, дӀабаьккхина тешам. Цара тахана вайн юкъе боьллина цатешам. Оцунна тӀехь боккха кхиамаш бу церан. Оцу хӀумано вай тахана тӀедагӀа дуьтуш дац, оцу хӀумано вай тахана цхьаъ хила дуьтуш дац. Вай чӀагӀделла, дӀахӀиттича, кху дуьнен тӀехь цхьа а ницкъ бацара, вай къоманна, вай нахана, вай махкана тӀеӀаткъам бан ницкъ бацара, вай цхьаъ хила дӀахӀиттича. Ткъа и хаа а хууш, цара декъна вай тахана, чӀогӀа декъа а декъна. Амма вай оцу юкъе жим-жим, жим-жим, цхьацца гӀулч йоккхуш, цхьацца гӀулч йоккхуш, вай оцунах хьалхадовла дезаш ду. ТӀаккха иза тахана хӀинца шор хӀара го бу-кх иза, шу ду-кх иза, дац. Тхо уже къанделла, даккхий хилла, тхуна диканаш а хилла, тхан дахарехь вонаш а хилла, амма хӀинца тахана шу дахарехь дерг хӀун ду, уггар хилла долчех, оха лелийначунах, тхоьгара хилла долчунах, дикачунах масал эцарий, вочунах гена довларий. И кхетам шуьгахь хилчахьана, Дала мукъалахь, вай тӀаьхье кхуьур ю, гӀаза ийманца кхуьур ю, исламца кхуьур ю, нохчаллица кхуьур ю, вай мохк паргӀат бер бу Дала мукъалахь. Оцу АллахӀ Дала цу тӀехь долу хӀума дуй, иза, и чекхдаккха, и лела а Дала кхетам лойла, хьуна а лойла, Хаджи-Муратна а лойла, зум со, хӀинца шу кегий ма дац, шу уже 40 шарна тӀехь довла нах, хӀара уже цхьа жим кегий нахана юкъа могӀа де дӀадойла шу. Цундела хӀара тӀаьхьа тӀебогӀуш берш ларбара шун тӀехь ду тахана. Да, да. Цундела, Ахьмад, вай цхьа а къестамаш ца беш, ла илаха иллаллаху Мухаммад расулуллах, однозначно, вай шадерш бусалба хилар билгалдоккху, цу нохчийн къам ша вац аьлла дӀакъаьстина нохчий вайн хьахетарехь, цхьа хӀу аьлла ца хета суна, тӀаккха, значит, шадолу къам бусалба ду, шолгӀаниг маршо я Ӏожалла. Оцу гӀазкхийн кога кӀелахь, куьйга кӀелахь вай хир доцуш. Оцу тӀехь бу-кх вай барт. Вай кхин къастам беш бан а бац. Хьо хӀара вуй. Вай бойла а яц, вай бийла а бац, да. Цхьана цхьа агӀо я а яц. Оцу тӀехь вай барт бу-кх. Цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча иза вай дагадаийтина хӀума дац, иза вай валий дайшка, Шайх Мансурин тӀирани вайна тӀе хьакхаьчча, къийсам бу-кх иза хьабохуш. Тахана вай чекхбаккха безаш, вайна тӀехь Дала мукъ лахь. Вай и чекхбоккхур бу, иншааллахӀ. Вай баккхар бу, хӀунда аьлча вай хьастагӀа вай цигахь вовшахкхетча вай дуьхьал. Вай дийцаре хьехийра, хӀара тӀаьхьа тӀедогӀуш чкъурана тӀе а дуьллуш, тӀаккха церан и цара вай хьабеана болу некъах уьш чекхбохуш, хӀара иштта хӀинццалц иштта хьадеана дора. ХӀинца хӀара чекхдаккха дезаш ду, Дала мукъ лахь. ХӀара хӀинца вайна тӀехь чекхдаккха дезаш ду. ТӀаккха вай кхидӀа а ду хьуна шуна. А важа Мурад уьш болчуьнга хьовси вай? Дала мукъ лахь, цига вай хьала доьлхуш. ТӀемлойский жизнь яц, и шун, хьуна только тхан чӀогӀа къе до хьуна деза, иштта чӀогӀа. Хьуьлла цигахь вообще чӀогӀа дац. Оцу вай замминистр обороны царна тхан шоьгӀа ваьлла, тхо цига ца яхьа чу, хӀокху бахьа со, Дела, оцу 30 шар чохь нохчий тӀемалочун хьал хийца делахь, миччахь тӀом баьлча, хӀара хьал ду-кх вайгахь дерг тахана, хӀетахь вай цӀахь долуш хиллиг вара. Зумсой база самый воли хета со тхайчула. А, хӀинца вай, мича, Зумсой базе доьлху вай? ХӀа, вай, Хаджи Мурад. Хаджи Мурад, лучше хьалха вай, да. Мега, да, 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 Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, да. ХӀара кхузахь болу къонахий а вай кхузахь дӀахӀиттина, юкъ ихкина, нохчийн къоман маршонна гӀароллехь лаьтташ, и маршо, и мохк паргӀатбаккха лаьтташ болу къонахех лаьцна. Тахана сагӀа кхаьнда цхьа а хьехар дац. ХӀара тхо тӀам тӀехь долуш, оха тӀом бечу хенахь хилла хьал дац кхузахь дерг хӀорш а. Дала цхьа шен оцу тӀамана а, массо а хӀуманна а говзалла а елла, доьналла а делла, цхьа Дела лоьмаш ду хӀорш. Оцу АллахӀ Дала хӀокхеран ницкъаца а, хӀокхеран тахана йолуш йолчу корматаллица а Дала вай мохк паргӀат а боккхур бу. Веза хинна волчу АллахӀ Дала нохчийн къомана а, бусалба нахана а хӀара санна болу къонахий, хӀара санна болу муджахӀидаш эша ма бойла, везан Дела. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Маршо я Ӏожалла. Дала тӀаьхье бехк лелийна.